Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta papia diki di un caminata cu ta tuma lugar dia seis y nan a dicidi pone dos caminata pasobra cu tin hopi hende ta canando na Aruba den momentonan ki seis di dia tres. Nos ta papiando di Movimento na Bida cu dia seis di dia internacional caminda rond mundo nan ta bay cana mei ora, mei ora si tabata. Nos tin hunto cu nos señor Kenneth Royer kende ta di Trail Walkers cu tambe ta hinca den Movimiento ta Bida. Nos ta bay cu Time Out. Cortica si nos bin bek nos ta combersando cu señor Kenneth Royer. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos hunto cu señor Kenneth Royer di Trail Walkers. Kenneth, conta nos, con ta bayendo pa e preparacionnan pa e actividad? Pasobra hoy dos actividad, di dia seis y dia diestres. Si. Kico ta e motibo cu a bin cu diestres tambe ser? E motibo ta cu, Claret, aña pasa nos a organise pa e zestig plusersnan. Anto el a cay asina bon cu e hendenan a pidi nos pa ripiti el. Anto ya, pa nan hacié tur siman mesmo di bisa. Pero debí cu nos tin hopi compromiso, nos tin nos cosnan di haci tambe, nos programa. Anto ora nos a bisa e aña aki nos ta bay purba di haci el Dos bia. Dos bia. Dos bia. Si. Tin tin mercado p'esei. Hopi hende ta moviendo Si. aki. Masha masha hopi mes. Mi ta calcula nan ban lesa un rapport di si mi ta di Ibiza, 30 pa 40 mil hende ta por ta moviendo practicamente tur dia na Aruba. Si. E e e hende a bira mas consciente mi ta haya cu movicion ta hopi importante pa nan mes. Anto vooral riba e edat ku nos ta promoviendo akinan pa Fundashon Movimento Bida ku Ibiza ta e zestig plusersnan. So bo ta wak ku hopi hende bia hende ta bai ku penshun òf den edat enana nan no ta hasi muchu kos, muchu movishon. Anto i bo mes sa e enana nan no por hasi muchu spòrt manera antes. Anto ora kaminata ta algu kana. I saludabel, no? I ta saludabel. I ora bo bai den un kompetensia Bo ta e no ta aantrekkelijk pa bisa manera nos ku ta of e muchanan yòn ku ta kana mas duru anto pa nan ta bai laga nan anto cosa. Anto esaki ta kai nèt bon pa nan pa nan por kumsa move. Great. Na unda nan por inskribí? Nan por inskribí na Ibiza. Anto e ta tuma lugá na Liña Park. Dus e kaminata aki ta kumsa shete or di meinta djadumingu. Kon largu e ta? Nos tin dos ruta. Nos tin un ruta di tres punto sinku kilometer kual sei ta ta e promé ku nos a hasi bia pasá. I e hende a gusta asina hopi, nos ta ripará ta tin hendenan di edat di ochenta i piko aña A bin a gana? kana na kane Ah, ful, great, mi mes great, a keda great. un te nan, anto nan a keda nan asina excited, anto nos a wak tambe tòg esunnan ku ta sesenta, setenta aña bo sa ta por tin tiki mas forsa, nos di no, nos ta hasi e biaha aki un ocho kilometer tambe, dus. Ocho kilometer, Sí. un di ocho, un di tres punto Sí, sinku. di mesun. Saliendo for Liña Park? Saliendo for Liña Park, dus e ruta di tres punto sinku ta bai direkshon pa Seaport. Mall, Bai abou, bai sí. abou, dus Aha. pasa rond di e hotel, pasa den casino bin bek, pa e Plaza Turismo. Anto e e otro ta bai ariba pa brandweer. Ah, great. Sí, Tin un bon pida, bon bon pida pida, tambe. Sí, tur ta bon ariba pida. ta safe tambe. I tin un keerpunt, di ora bo ta bai bek, anto bo ta pasa e ruta di 3.5 bin bek na, esei ta forma un ocho Kiko e Linear Park ta anifiká pa bosonan ku ta ku ta gusta kana? E Linear Park ta un pa mi e ta un ideale lugá. Plek pa kana, dus ku e hendenan por hasi nan ehersisio. E nanan bo ta ripará ku bo no ta haña hopi e uitlaatgas di e outonan, e aire. Dus e pa mi ta un lugá hopi bon ku un famia por kana hasi nan ehersisio. Mainta e aire ta hasta puru. Si, mainta ta pasobra nos ta bai mainta trempan tambe, dus e ta masha dushi pa kana nan, e ta trankil, tráfiko tambe ta ketu e ora nan, dus i e ta safe, dus e ta for di. peligro. Esun di ocho kilometer ta pa zestig plussers of? E ta pa tur. Pa tur. Abo ta disdi kua bo ke kana. Abo disdi kua bo ke kana. Dus ta keda na e kondishon. Si bo bai ariba bo tin ku bai ocho, si bo bai abou bo ta bai tres. Si, bo tin ku bai tres un, si, si, si. Televidente, laga nos bai ku un time out kòrtiku asina ke nos bin bèk. Nos ta kombersando mas ku señor Kenneth Royer di Trail Walkers. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Kenneth Royer di Trail Walkers, ku ta nan ta preparando na den e Fundashon Movimiento ta Bida pa e dos kaminatanan ku tin lugar dia seis i dia diestres. Dia diestres ta ku largo? Mesun kos. Ah, dos, dos opshon bo tin, dia seis i dia Seis i dia shete, pero e ta ideal pa bo bai dia seis, anto bo por challenge bo mes, wak e Si bo ta mehorá bo tempu pa dia tres. Yes, anto ora hopi bia bo ta kana un kos, anto bo tin wak te tal dia pa bo bai wak bo mes. Anto bo tin un tempu ku bo por wak, ey, si bo mehorá òf. Snelwandelen, tin konta pa hende ke esei? Tin, nan tin, nan tin hende ainda ta Si, snelwandelen ta hayando akohida den, nos ta den basisschool ora kinan, ke muchanan. Serio? Si, nos ta introducié den toevallig den Atletiekbond. Anto nos hasi un competencia cu nan caba. Anto awor cu nan nos tin un par di school cu ta interesa pa haci e challenge, dus no un school so, pero haci entre schoolnan. Anto nos hasi estafeta, nos hasi e 400 meter, asina. Anto e ta bayendo hopi bon den e muchanan. E muchanan ta gusta? Nan gusta, nan gusta, nan gusta. Te imagina mi, pasobra dado momento, bo sa mi ta kere e koke ta un kombinatie di diferente area ku bo tin ku kuminda pa pa yuda e muchanan biba saludabel, kome saludabel. Tur eseinan ta kosnan ku eigenlijk nan mester bai huntu. Nan mester bai separadamente nan no, nan mester bai huntu pa dado momento bo ta bo ta mas efisientemente bezig ku bo muchanan. Si, pasobra nos a mira hopi den e muchanan, por ehèmpel, pa motibu bo a misa kohe físikamente, nan no por kore ainda, pero bo laga nan kumsa kana. Nan por baha peso, nan por mehorá, koe forsa i djei nan por bai den e deporte di atletik, por ehèmpel. Anto esei ta e idea su tras tambe, pero tambe ku ya, hopi di nan si nan ke kana, tur hende por kana i bo ta trek e mayornan tambe di biaha. E esei ta bira un ambiente masha grandi. Kuantu ora, by the way, kuantu ora ta kuminsá bo di? Shete ora i mei ainda. Shete ora? Shete ora pa shete ora i mei ainda, si, nos ta start. Tur dos dia? Tur dos dia. Tur dos dia. Si. Wow, e ta kabi nan mes e ora ei? E ta kabi nan mes, na Lion Park, dus tin lugar di parkeer, tur kos, tur kos sentral einan, dus. Kuantu, kuantu hende voluntario boso tin pa, pasobra e tin trabou ku mester wòrdu hasi? Si no, nos tin mes di trail walkers, praktikamente ora nos tin algu asina nos mes no ta kana, e ora nos tur ta bai Traha. traha, bo sa, prekura pa tur e otro kosnan pa ta safe i pa tin e pa tin medi awa, etcetera. Bo tin, bo tin waterpost i bo tin, na final kada un ta haña un fruta. Si, na final nos tin fruta, patia, e kosnan pa pa recuperá e kurpa. I promé ke esei tambe nan ta hasi un warm up ke e hendenan, dus. Serio? Si, si, si. Nan ta hasi warm up. Ta bai tin, ta bai tin, pasobra mi ta kòrda un biaha tabatin kaminata esun di half marathon segun mi. Tabatin masahista tambe presente. Si, bon esaki den e kas aki dor ku ta. Komo ta 60 plus? Si, 60 plus no. Bo sa tin biaha bo ta keda surprise, ta tin un señora ku a kané dos biaha. Anto mi di wow, anto e señora tin su edat ta riba 70 aña, pero e señora ta fit, anto anto tur esei mi ta kanando bien ariba ke un señora di 80 aña y pico aña, anto e señora bai el a bin bek y kompañá nos bai kuné. Anto bo sa e ambiente, e sfeer di e hendenan ei, bo sa nan ta ta hendenan kisas hasi sport of nan ta ta yuda. Ey, nan ta un mundo pa nan. Anto esey ta algo cu mi ta hopi great cu si esunnan cu ta sinti algo na cas cu ta cana bo sa tin biaha cu nan casa of famia of nan so un caminda. Bina. Bin e nan, bo ta topa bo hendenan y ta tur edad. Dus esey ta haci algo mas great tambe. Dus. Tin costo mará na dje? Nos ta costa cinco florin. Cinco florin semper nos ta mantene costo. Esey ta djis pa e Gastonan. Gastonan chikito pero that's it. Uniform nan mas, nan mas, si nan kier nan ta bin Si nan kier nan ta bin ku uniform, si nan kier nan ta bin ku nan ke bisti. Great. No ta bai tin premio, gewoon simplemente movishon. That's Bia it. pasá nos a pone premio. Serio? Si, ta tin premio pa kategoria tambe. Dus nos a pone promé, dos, tres. Pero esei mi ta kere nos a bai hasiel den e siguiente, den sèptèmber. Sèptèmber. Si, sèptèmber e ora nos ta hasiel. Pero esaki ta pa nan prepará, pa nan, pa nan kuminsá train i wak e ruta. Anto e ora sèptèmber nan tin tempu pa. Abo abo tin kaba den Trail Walkers, korekto? Si. Kuantu tempu bo sta eksistí? Trail Walkers ta 2006 den, mas o menos. Shete aña kaba. Shete aña kaba. Kuantu, bo sa krese den membresia? Si, si. Nos ta basta, nos ta, nos tin miembronan aktivo i no aktivo. Nos e aktivo mi ta haya ku esunnan ku ta bin tur siman, dus nos ta train, nos ta biaha afó. I non aktivo ta esunnan ku en banda bisa ta biba afó òf tin ku ta kinan pa x motibu, trabou, etcetera. Nan ta Bezig, si. Si, si. Televidente, reserva e fechanan, 6 i 13 di april. Na Linear Park, 87 ora ku 7 ora i media ta kuminsá. Ta bai tin dos distansia, un ku ta bai abou ku ta tres kilometer i mei, esun ku ta bai ariba pa des direkshon di aeropuerto ta di ocho kilometer. Si bo por bai tur dos, bo ta bai tur dos, no? Pero e intenshon ta pa ban move mas tantu ku ta posibel. E meta di dia seis di aprel ta pa tur hende rònt mundu, òf mas tantu hende posibel, move mei ora. Sea bo ta kana, sea bo ta kore, sea bo ta kore bisikleta, sea bo ta whatever ku bo ta hasiendo, Hasiel e mei ora e dia ei. E ta un dia mundial di movishon. Hermano, pabien loke bo ta haciendo. Tremendo trabou, keep it up. No laga cos aki muri. No, no, no. Mantene, mantene. Thank you.